Firstly, thankful to everyone, those who are watching Voice of Karbi Hills News Channel. To birta thepi langpon thulonang. Dhansiri constituency APHLC party atum Bokajan MLA Numal Momin kedamtang arni pherangke athengno 244A article hemprek aputhak kaningje, pherangke athengno kaningje kechokche ajok alangliphan Dhansiri constituency APHLC asong atum pen mephi mate effigy burn asai dengpon. To tangte birta angton pen langpon thulonang. BJP go back! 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 Numal Momin go back! Go back! Go back! BJP go back! Go back! Go Aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Pini nelitum ladak effigy burning korilo, Doctor Numal Momin, MLA, lapen ke Deputy Speaker, alangli Karbi Anglong arat kehang, jitu Article 244A Autonomous State, laso aputhak kaningje kechokche alangli. Laso aputhak si la, alangliphan effigy burning korilo, lapen alangli Karbi akhei aphan kelangrop, kelangrem, la Numal Momin, MLA pusita alangli abang keklem kechokche. Lasi la pini ke alangliphan mo non aphi ta lason amonit klangkledet nangji pusi nelitum laso effigy burning korilo. Athe Karbi Anglong NC Hills arat kachesong ningkan throksi kera phli pleng-etlo Autonomous State nangji pu ke demand abangke. Ladak Semson Sing, Ru Semson Sing Ingti akai ahut penlo laso kachesong. Lasi akachesong aji dingpiklo, seta rat, laso kachesong ahut rat ko-an ne kesung keboi, kithi kejang ko-an ne, ta alangli lahai abang matha amdedet. La Numal Momin, alangli MLA ta abang apun pedetlo. Lasi lahai kaningje thap, Karbi arat aphan kelangselet, la Momin, Numal Momin, alangli keklem kedam kechokche, lasi mo non aphi lason amonit ke Karbi Anglong abangke dodedet nangji. Alangli nama kedo chedamji nangji. Lasi Karbi arat atum ke alangliphan abangke ketia ta alam kroikrelo. Lapen ke Himanta Biswa Sarma, Chief Minister of Assam, alangli pulo, "I have given everything to Karbi Anglong," pusi alangli kaningje. Lasi pilo dak Karbi Anglong aphan alangli nangpi. Alangli ke kaningje thap, kelangrem, super state nangpi-etlo ke pusi Biswa Sarma kaningje. Alangli ta Karbi akhei aphan langseletpik, anti Karbi la Doctor Himanta Biswa Sarma abangke anti tribal amonit pina. Lasi athak thaksi Karbi tribal akhei aphan ke mepik pu chepaklang chot athak thak anvet. Arlo ke Karbi akhei ba tribal akhei aphan pavirdetji akam loksi keklem. La Biswa Sarma abangke. Lasi, lason a Chief Minister abangke nelitum abangke kroikre, ketia ta athe kachesong abangke kejoi-o kali. Aningkan dopiklo, lasi ilitum ke prapjin pen la Autonomous State kelong nangpo. Lalo. Lapen alangli dak online salary amen pen sob Dispur ponlap power ta, dak ke Karbi Anglong Autonomous Council along ke power ta avepinlo, hem angse bikoklo. Lasi ladak anta chot, la chot kali SIU ta alangli dak nangbikok. Amat dak ke sakori ta pi-un-edetlo. Alangli election ahut vanglo, la SIU ke ha Brahmaputra alangroi along neli varphitpo pusi alangli kechechak. Seta non pu arni ta dolang laso ahormu. Dak council alongsi dokok amat dak sakori ta chipi-un-edetlo itum abang. Lasi rat atum, Karbi arat atum sungpik. Dima Hasao Karbi arat atum sungpik hangyanglo la Himanta Biswa Sarma, Chief Minister mandet abangke. Lasi lason a Chief Minister abangke adorkar ave, lapen BJP asorkar abangke nangnelo pusi dak Karbi Anglong arat abangke kemanglo. Non nanglitum hala Momin aphan pini diya chohang nangji lapuson, nanglitum kopilo puji si kotha? Lapen ke Numal Momin, MLA Bokajan, alangli abangke prapjin pen laso diya chohang nangji Karbi arat aphan. Paderdepin pen alangli diya chohang nangpo. Inut thekser ser lo pu. Netum ning arong lo, doctor chotoi lo. Lapen ke alangli dak assistant professor ta klem longlo. Laso along netum puthai ave. Lapen alangli MLA manlo, deputy speaker manlo, netum puthai ave. Lake political ke. Sita non ke alangli abangke kopilo putu abangke 244 Article A lapen ke isi abangke development alang thak thekthe. Karbi Anglong ke medical college longlo, engineering college longlo ke. Kopi nanglang? Lake 244 Article A pen ta angsong lo pusi alang kipu. Konat a-doctor lo, konat dak burbok doctor la, ha? Pagol ma laso Momin he, laso kan ye. Lapu-an ke plangple bana. Lasi nangli inut a-doctor. Guwahati Medical College along ta assistant professor lo. MLA ta manlo. Lapen deputy speaker ta manlo. Non puta development lapen ke 244 article knowledge avelang pulo tangte nangli abangke Karbi Anglong ta kedoji aprovision ta avelo lapen dura do nangnelo. Nangli Nagaland state kehang ahut 1965 aningkan, Naga atum state kehang ahut, Naga atum aphan ka-support pi an abang state longlok ma plunglap. Lasi nangliphan ta mo nangli porivar aphan ta dak ma nangplunglap nangkokpo netum ke. Ahok pulo nangte netum abangke. Lasi nangli lason misconduct ma misproper conduct klemthap nangne. Nangli ta, nangli methang chovek, akasu alongsi nangli hi achiang nangli lang chiphi nangnelo. Karbi Anglong, Karbi arat pensi nangli, dak pensi nangli kijui, dak pensi kechol, dak pensi kethe ke nangli, MLA, Doctor Momin ta. Nangli 1972 aningkan, 25 February si nangli mahang kethek. Balipathar High School pensi nangli higher secondary pass si nangli medical college kacharlidun. Nangli non mekela hai arat atum ante ne lap. Lasi nangli ason thana methang nijor khowa thalit, nijor hagibo nalage, nijor mutibo nalage. Sorom nai dike apuni.